ve lehˬ, chaw mawˇ leuˆ baˬ taˍ ve hk'e maˇ gaˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na shaˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ leh uiˍ la mvuh la htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ nehˬ taˍ pehˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ pawˆ htaˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ moˍ chi hk'e k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi teˇ co-e ve chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ caˇ maˇ g'a-oˬ. Awˬ hk'awꞈ leh-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ g'a maˇ g'a mi-oˬ. Hk'e k'oˆ leh, chaw mawˇ htaꞈ taˍ nehˬ taˍ pehˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ g'a kaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ lonˉ chi ve yawˇ ve a maꞈ lonˉ htaꞈ hpehˇ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ laˇ. A maꞈ lonˉ, nawˬ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ, teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ hk'e leh ca chaꞈ nyi k'oˆ piˇ-a htaˇ, a maꞈ lonˉ chi kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ tcuh ve hk'e ca chaꞈ nyi k'ai ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve, g'a g'a na g'a na leh awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ lonˉ geh gaˬ la htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, nawˬ g'a kaˇ ve hk'e yoˬ law. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw mawˇ uˉ hpu paˇ hpu ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ve teˇ co-e ve chaw mawˇ yehˇ caˇ maˇ g'a-oˬ. Awˬ hk'ehꞈ leh-oˬ k'oˆ leh awˬ hk'e taˍ nehˬ taˍ pehˆ guiˇ chehˇ ve law k'oˆ piˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi ve dawˇ nyi leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi hkawˇ teˇ maˬ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ nyaˍ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ jawˇmawˇ lonˉ na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ hui maˇ yaw hk'awꞈ laˇ g'a ve k'o, nawˬ hui htawnˍ hk'aw g'a loꞈ-e peuˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ yanˇ suhˍ nyi ceh teh taˍ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Na nyi hkawˇ chi ve awˬ hk'e chi hk'e yoˬ. Nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve pa taw, nawˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve law k'o, shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ veu laˇ teˇ g'aˇ teˇ caˆ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ veu laˇ k'oˆ piˇ ve. Chi ve htaꞈ suhˍ nyi awˬ yanˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui leh maˇ g'awꞈ veu laˇ g'a law k'o, nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ htawnˍ hk'aw yuˬ keu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ cawˬ nyaˍ piˇ-a ve. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'aˇ chi hk'e gu taˍ ve yoˬ. A shaꞈ 60 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hpaꞈ ve chaw mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ keu leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ-a ve. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve, chaw mawˇ chi ve teˇ g'aˇ awˬ hkui sheh maˇ daꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ htaꞈ ve jawˇmawˇ htaꞈ g'aꞈ ca leh teˇ kaˬ tiˉ shaw hpoˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, miˬ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ paˍ chi awˬ pa htaꞈ yuˬ leh faˉ taˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ yaˇ paˍ chi ve jawˇmawˇ lonˉ ve na nyi hkawˇ htaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te leh g'awꞈ g'a tuˬ ve jehˬ daꞈ leh dawˇ nyi leh te ve hk'aˬ hk'e te g'a te maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yaˇ paˍ chi ve awˬ pa hk'awˇ faˉ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ pa naꞈ uˉ te piˇ ve ceˇ. Ngaˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ caˇ tuˬ yuˬ caˍ la ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ caˍ laˇ k'o lehˬ ngaˬ nawˬ geh maˇ g'a laˬ-oˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ pa chi a htoꞈ ma te le yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve awˬ hk'e, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ veu laˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpawnˬ leh dawˇ nyi kaꞈ shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ leh shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ maˇ g'a k'o, jawˇmawˇ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw keu laˇ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ te maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui htawnˍ g'a geh peu-eˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a htaˇ, awˬ pa chi g'uiˬ ve ceˇ. Awˬ yaˇ paˍ tawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, hk'e te leh awˬ yaˇ paˍ chi awˬ pa g'uiˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ a ve yoˬ. Ngaˬ pa nawˬ meh aˬ htoꞈ ma dawˇ g'a leh g'uiˬ ve le. Ngaˬ hui k'o dawˇ haˍ ve, nawˬ k'o ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ g'a le k'oˆ piˇ-a htaˇ, awˬ pa chi yaˇ paˍ dawˇ hk'aˇ piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ jawˇmawˇ lonˉ g'uˇ suhˍ nawˬ huˉ leh tawˇ g'a yaw htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ a chi hk'e k'oˆ piˇ. Jawˇmawˇ lonˉ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, to a yaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve, oˇ ve maˇ peꞈ laˇ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a. Hk'e k'o nawˬ shehˇ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ k'oˆ laˇ ve chaw, shehˇ shiˍ caˉ hkeh chi ve hk'aˬ hk'e g'awꞈ cawˇ ve, hk'aˬ suh g'awꞈ cawˇ ve, nawˬ awˬ k'aw lawˉ to a yaꞈ teˇ maˬ peꞈ laˇ. Chi a nyi a leh ngaˬ hui g'awꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a k'oˆ piˇ ve ceˇ. awˬ yaˇ paˍ tawˇ maˍ. Hk'e te leh awˬ pa chi ve awˬ yaˇ paˍ tawˇ maˍ piˇ peuˬ leh awˬ taꞈ iˉ chehˇ a. Hk'e k'o, awˬ yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ jawˇmawˇ lonˉ kuˬ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ na nyi ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, hk'aˬ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ huˉ leh dawˇ yaw kaꞈ, jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a, shehˆ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa maˍ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ la htaˇ gaˬ leh, tawˇ chi hk'e yaw ve ceˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e to a yaꞈ teˇ maˬ maˇ teꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui a shehˆ shiˍ caˉ hkeh g'awꞈ tcuh laˇ gaˇ ve chi, hk'aˬ suh g'awꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hui g'awꞈ cawˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw g'awꞈ maˇ g'a. Nawˬ awˬ kawˆ lawˉ to a yaꞈ teˇ maˬ teꞈ laˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ jawˇmawˇ lonˉ a. Hk'e k'oˆ piˇ a htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi yaˇ nehˬ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ kaˬ yuˬ teh sheˍ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ na k'ai. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh teˇ g'aˇ kaꞈ te g'a-o k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ awˬ to a yaꞈ teꞈ laˇ k'oˆ ve lawˬ ve pa taw, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ kuˬ tawˆ leh na nyi piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ tawˇ chi teˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve chi, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ teˇ g'aˇ g'aˇ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ leh k'oˆ ve tawˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hteˇ k'oˆ mehˍ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve law k'o, nawˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve law k'o kaꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ yoˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, yaˇ paˍ chi yawˇ hpawˇ sho kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ sho kuiˬ maˇ cawˬ. Sho teˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ sho kuiˬ maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ hteˇ k'oˆ k'oˆ piˇ ve pa taw, yaˇ paˍ chi kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ lehˬ dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ. Tawˇ chi teˇ hkawˇ ngaˬ yaw tawˆ la ve lehˬ, ngaˬ pa mawˇ jaˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ k'ai maˇ puiˉ ve geh dawˇ hk'aˇ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ kuˬ tawˆ leh k'oˆ piˇ ve, Nyi, yaꞈ nyi nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, chaw mawˇ shiˍ ve awˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ aꞈ kehˉ viˉ a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ nawˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve, nawˬ hui yaˇ nehˬ awˬ hk'e maˇ heˆ law. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ shiˍ ve leh chaw mawˇ shiˍ ve aꞈ pehˇ daꞈ htaˇ, chaw mawˇ yaꞈ nyi teˇ co ve chaw mawˇ yehˇ caˇ maˇ g'a-o, nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ leh nawˬ hui yaˇ nehˬ dawˇ hk'aˇ pehˇ nyi htaˇ, nawˬ hui shiˍ jaˇ-oˬ dawˇ kaꞈ chaw mawˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ mi. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, yaꞈ nyi teˇ co ve chaw mawˇ lehˬ yehˇ caˇ maˇ g'a-o, awˬ hk'ehꞈ nehˬ jaˇ-oˬ tehꞈ nawˬ hui taˇ taˍ yuˬ taˇ taˍ pehˆ k'oˆ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ chi maˍ piˇ sheˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon, kaˇ law chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'e geh chi hk'e henˇ yuˬ ve yoˬ.